Quindi grazie a tutti di essere qua con noi in Thai. Merci à tout le monde d'être là présent. Questa sera abbiamo uno dei miei ospiti preferiti, Ce soir, on a un de mes hôtes préférés. Oh. Jean-Philippe. Oh, Quindi grazie di cuore a Madeleine per il tuo splendido lavoro e grazie soprattutto a Jean-Philippe per essere qua con noi e dedicarci il tuo tempo. merci à Madeleine pour son travail et merci surtout à Jean-Philippe de nous dédier son temps. Questa sera Jean-Philippe ci regala la presentazione di un corso per noi molto molto importante. Abbiamo un po' tartassato Jean-Philippe per questo corso perché comunque è tanto tempo che non lo fa più, fa cose profondissime, cose sempre nuove, ma diciamo che tutto il suo lavoro parte appunto dalla chiave di nascita, dalla bioanalogia che racchiude tutto e la chiave di nascita che è il suo cavallo di battaglia, definiamolo così. Jean-Philippe, donc, Abbiamo tu as compris, elle présente le cours, elle dit qu'on a eu du mal à te convaincre parce que ça fait longtemps que tu n'en fais plus, mais finalement, on a eu la chance de t'avoir. quindi grazie di averci concesso questo fantastico seminario Merci e pour ce fantastique séminaire. adesso ti lascio la parola così magari racconti alle persone di cosa consiste. Noi avremo all'interno del corso sia persone che conoscono già la chiave e sia persone che non conoscono la chiave di nascita. Quindi magari se puoi fare tu un'introduzione per spiegare questo fantastico strumento di vita Bon, che elle te laisse la parole. Elle précise que pendant le séminaire, il y a des gens qui connaissent déjà les clés, mais d'autres qui ne connaissent pas du tout. Donc, il serait peut-être nécessaire de faire une brève présentation sur l'ensemble. Bien sûr, bien sûr. Ovviamente. Merci. Alors, ben, merci. Je suis très heureux de cette rencontre ce soir. Et puis, j'ai vraiment un grand plaisir à partager avec vous et toute l'organisation de taille, à partager avec vous tout le travail de la bioanalogie. Sono molto felice di essere con voi questa sera e soprattutto di condividere con voi, con l'organizzazione TAI, tutto questo lavoro della bioanalogia. Donc, merci pour cet accueil Grazie per questa accoglienza et je me réjouis vraiment e sono veramente pour, contento pour ce prochain séminaire au mois de juin, donc le 26, 27 et 28 juin. Hein. per il prossimo seminario di giugno. Alors, en effet, ce soir, je vais vous parler de la clé de naissance. In effetti, questa sera vi parlerò della chiave di nascita, Mais avec une certaine réserve, vous allez comprendre ce que je veux dire. con una certa riserva, lo capirete dopo cosa volevo dire. Parce que j'ai enseigné la clé de naissance en Italie et j'ai eu beaucoup de plaisir à le faire. Infatti, ho già insegnato la chiave di nascita in Italia e ho avuto molto piacere nel farlo. Et il y a des gens qui l'utilisent, qui la transmettent, même Ci, so- très bien. ci sono persone che l'utilizzano, altre che la trasmettono addirittura molto bene, Mais j'ai constaté ma ho constatato quelque chose d'essentiel, qualcosa di essenziale, c'est que dans cette diffusion, e che in questa diffusione il y a quelque chose qui s'est perdu. c'è qualcosa che si è perso per strada. Et ce qui s'est perdu, c'est pas dans la forme, E quello che si è perso non è nella forma, mais c'est dans le fond. ma è nel fondo. Et ce qui n'est pas toujours reconnu aujourd'hui, c'est la nature même de la clé de naissance. E quello che non è sempre riconosciuto oggi è la chiave, è la natura stessa della chiave di nascita, C'est-à-dire sa dimension ontologique. cioè la sua dimensione ontologica. Alors, ce que je veux vous proposer ce soir, ce n'est pas d'en apprendre davantage, Quello che voglio proporvi questa sera non è di insegnarvi qualcosa di nuovo, mais c'est de revenir à l'essentiel. ma è di ritornare all'essenziale. Vous savez, la clé de naissance, elle est issue de tout mon travail depuis une cinquantaine d'années. La chiave di nascita proviene da tutto il mio lavoro di ricerca di più o meno 50 anni. Et, et c'est issu d'un travail
dans une dimension, euh, j'allais dire spirituelle. e proviene di un lavoro in una dimensione che direi spirituale. Et, et ce que je veux dire, c'est que la première chose que je veux poser avec vous, E quello che voglio dire, cioè la prima cosa che voglio et mostrarvi, c'est peut-être la plus simple en même temps, e forse addirittura potrebbe essere la più semplice et la plus fondamentale, e anche la più fondamentale, c'est-à-dire que la clé de naissance, ce n'est pas ce que l'on croit. cioè la chiave di nascita non è quello che si crede, Ce n'est pas de la numérologie. non è numerologia, Ce n'est pas un outil de développement personnel comme on pourrait l'entendre. non è uno strumento di sviluppo personale come si potrebbe pensare, C'est pas une grille d'analyse psychologique. non è una griglia di analisi psicologica, C'est pas non plus un moyen de se définir. Ça, c'est très important. non è neanche un modo di definirsi, e questo è molto importante capirlo. C'est-à-dire que la clé de naissance, elle n'est pas là pour dire qui je suis, La chiave di nascita non è lì per dire chi sono io, ni pour m'expliquer, ni pour me nemmeno, rassurer. nemmeno per spiegarmi, nemmeno per rassicurare. La clé de naissance, elle est là pour se reconnaître. La chiave di nascita è lì per riconoscersi, Et ça, c'est fondamental. e questo è fondamentale. C'est-à-dire que si je dis ça, c'est parce que beaucoup de choses se sont perdues et je veux vraiment revenir sur l'essentiel. Se dico questo è perché molte cose si sono perse per strada e voglio proprio ritornare all'essenziale. Dans les découvertes que j'ai faites avec tout mon travail, Nelle scoperte che ho fatto con tutto il mio lavoro, à partir de l'empreinte de naissance, partendo dall'impronta di nascita, qui est ce cycle de 27 mois autour de la naissance, che è questo ciclo di 27 mesi attorno alla nascita, c'est-à-dire cioè qui est issu de l'imprégnation embryonnaire 18 mois avant la naissance et 9 mois après. è uscita dall'impronta dell'embrione 18 mois, 18 mois avant la naissance, 18 18 mesi, mois avant la naissance et 9 mois après, oui. 18 mesi prima della nascita e 9 mesi dopo la nascita. C'est-à-dire que c'est une empreinte de 27 mois È un'impronta di 27 mesi que nous reproduisons régulièrement. che noi riproduciamo regolarmente. Et cette empreinte, elle a 4 dates fondatrices E questa impronta ha 4 date fondamentali qui révèlent la structure de notre existence. che rivelano la struttura della nostra esistenza. C'est une structure qui n'est ni positive ni négative. È una struttura che non è né positiva né negativa. Elle est È comme un code source, comme un programme informatique. come un programma informatico. C'est-à-dire qu'une clé de naissance, ça ne se personnalise pas. Una chiave di nascita non va personalizzata. Et quand je dis ça, ça veut dire aussi qu'on ne peut pas la résumer à une image. E quando dico questo vuol dire anche che non possiamo riassumere in una immagine. C'est-à-dire qu'on ne peut pas la traduire par une phrase. Non possiamo tradurla con una frase. On ne peut même pas l'enfermer dans une citation. Non possiamo neanche richiuderla in una citazione. Parce que, pourquoi je vous dis ça? C'est parce que dès que je vais personnaliser une clé, E quando dico questo è perché appena io voglio personalizzare una chiave, je la transforme en représentation mentale. la trasformo in rappresentazione mentale. Et là, je la réduis. E facendo questo la riduco. Et là, si je la réduis, j'en fais quelque chose que je peux saisir, contrôler, comprendre.
Se io faccio questa riduzione è perché la trasformo in qualche cosa che voglio capire, comprendre, afferrare, Oui, capire, contrôler, c'est ça. controllare e controllare. C'est-à-dire que la clé de naissance, ce n'est pas une représentation, La chiave, c'est ontologique. la chiave di nascita non è una rappresentazione, è qualcosa di ontologico. Alors, je vais vous donner euh, un exemple. Vi do un esempio. Euh, Quelqu'un qui découvre la clé de naissance, Qualcuno che scopre la chiave di nascita, très souvent, spesso la personne, elle va chercher à se définir à travers elle. spesso la persona cercherà di definirsi attraverso la chiave, Du style de dire, ah, moi, je suis quelqu'un comme ça. nel senso dire io sono qualcuno in questo modo, Moi, ma clé, ça veut dire que je suis comme ça. la mia chiave vuol dire che io sono così, C'est bien ma personnalité. è la mia personalità Et elle va résumer sa clé à une image ou à une phrase. e andrà a riassumere la sua chiave in una immagine o in una frase. Et à ce moment-là, elle pense qu'elle va avoir compris. E così lei pensa di aver capito. Mais ce qu'il faut comprendre, c'est que en réalité, elle vient de réduire la clé à une représentation d'elle-même. E quello che va capito è che quella persona in realtà ha ridotto la sua chiave in una rappresentazione di se stessa. Et ce qui fait qu'elle ne voit plus la structure, E elle ne così, voit plus l'être, e così non vede più la struttura e non vede più l'essere. elle ne voit plus l'être qui s'exprime à travers cette structure. Non vede più l'essere che si esprime attraverso questa struttura. C'est-à-dire que elle ne voit plus ce qu'elle croit être. Non vede più quello che lei crede di essere Et donc, elle va utiliser la clé pour se confirmer. e andrà a utilizzare la chiave per far aver conferma di se stesso. Et si je vous dis ça, c'est parce que la clé, c'est pas pour confirmer qui je crois être. Se vi dico questo è perché la chiave non è fatta per dare una conferma di quello che io credo di essere. La clé, elle est là pour révéler comment je fonctionne dans mon positionnement, dans ma relation, dans ma manière d'être au monde. La chiave è lì per dire come funziona il mio posizionamento, nella mia relazione, nel mio modo di capire il mondo. C'est-à-dire qu'elle ne parle pas de mon identité. Non parla della mia identità, C'est-à-dire qu'elle me met en face de ce que je vis. mi mette di fronte a quello che io vivo, Alors, que ça soit en dualité ou en conscience. che sia in dualità oppure in coscienza. Alors, on va prendre un exemple très concret. Prendiamo un esempio molto concreto. Une situation que l'on peut tous vivre. Hein. Una situazione che possiamo vivere tutti. Je suis en relation avec un conjoint, un collègue, un proche. Sono in relazione con un mio congiunto, con un collega, con un mio vicino. Et puis, à un moment donné, E a un certo punto vous avez le sentiment que vous n'êtes pas entendu. avete la sensazione che non vi siete capiti. Vous parlez et puis vous sentez que l'autre ne vous comprend pas. Voi parlate e sentite che l'altro non vi capisce. Et là, en fait, dans cette dualité, qu'est-ce qui se passe? Cosa succede in questa dualità? Il y a quelque chose qui va se crisper. C'è qualcosa che andrà a fissarsi, Il y a quelque chose qui se déplace. c'è qualcosa che si sposta, Il y a un événement extérieur et quelque chose vient se passer dans le corps. c'è un evento esterno e qualche cosa succede nel corpo. Il y a quelque chose qui se crispe, hein, C'è qualcosa che si fissa, che si blocca. j'ai une tension, hein, C'è ho una tensione et je vais vouloir chercher à me faire entendre. e cercherò di voler farmi sentire, capire. Je vais vouloir répéter, insister.
vorrò ripetere, vorrò insistere, Je vais me vouloir justifier, me défendre, euh, voglio giustificarmi, voglio difendermi, même, j'allais dire, me fermer sur moi-même. addirittura richiudermi su se stesso. C'est-à-dire, qu'est-ce que je constate? Cos'è che constato? C'est qu'intérieurement, il y a une tension, Che interiormente c'è una tensione, comme une attente. come un'attesa. Et je suis en train de penser, il faudrait que l'autre me comprenne. E sto pensando che l'altro dovrebbe allora capirmi. Il faudrait que l'autre, il change. Bisognerebbe che l'altro cambiasse. Et puis, sans m'en rendre compte, E senza rendermi conto, je vais me définir à travers cette situation. mi definisco attraverso questa Et situazione. regardez, Guardate, comment je dirais, je vais devenir celui qui n'est pas reconnu, celui qui n'est pas compris. diventerò così quello che non è stato riconosciuto, quello che non è stato capito. Bon, ça, c'est notre mécanique habituelle. Questo è il nostro meccanismo abituale. Maintenant, prenez la même situation. Prendete la stessa situazione. La même situation, la personne, elle est toujours là et elle ne comprend toujours pas. La persona di fronte è sempre lì e ancora non capisce. Mais intérieurement, moi, je reconnais ce qui est en train de se vivre. Ma io interiormente riconosco quello che sta vivendo Et avec la clé, e con la chiave je vois la tension, io vedo la tensione, je vois l'attente, vedo l'attesa, je vois le besoin que j'ai d'être reconnu vedo il bisogno che ho di essere riconosciuto et je vois l'illusion de e, cette identification e vedo l'illusione di questo, parce que je veux être autre chose. perché voglio essere qualcosa di diverso. Et grâce à la clé, je réalise cette illusion. E grazie alla chiave io realizzo questa illusione. Et là, qu'est-ce que je vais faire? Je vais cesser d'entretenir la tension pour devenir autre chose. E cosa succede? Smetterò di alimentare la tensione per diventare qualcosa d'altro. Et autre chose, c'est celui qui va être compris. E altra cosa è quello che sarà capito. Et grâce à la clé, E grazie alla chiave alors je peux cesser d'entretenir cette tension. posso smettere di intrattenere questa tensione. Il y a juste une présence à ce qui est. C'è solo una presenza a quello che c'è. Il y a quelque chose qui se détend. C'è qualcosa che si distende. Et ça veut dire que là, je peux continuer à être en relation ou me taire, qu'importe. Questo vuol dire che io posso continuare a rimanere in relazione oppure posso decidere di tacere. Donc, c'est plus pour obtenir quelque chose, c'est plus pour être reconnu. Non è più per ottenere qualcosa, non è più per essere riconosciuto. Ce que je veux vous dire, c'est que grâce à la reconnaissance de la clé, Quello che voglio dire è che grazie a riconoscere questa chiave, eh bien, dans cette situation-là, in questa situazione qui, la situation, elle n'a pas changé. Extérieurement, elle est la même. esternamente la situazione non è cambiata, rimane la stessa, Mais intérieurement, ma interiormente tout a changé. è cambiato tutto. C'est ça la puissance de la clé. Questa è la potenza della chiave. Ça ne fait pas changer la situation extérieure, Non va a cambiare la situazione esterna, mais ça fait changer notre positionnement. ma fa cambiare il nostro posizionamento. Et c'est... Oui. Excuse-moi Jean-Philippe, una persona da casa chiede se puoi fare un esempio concreto con due chiavi a confronto rispetto a quello che stai dicendo. In caso lei è la 8864. 8864. Alors, il y a quelqu'un qui demande si tu peux faire un rapport pratique entre le rapport entre deux clés. Et la sienne, c'est le 8864. Donc, cette personne, elle a la clé 8864. La personne a la chiave 8864. Oui. Et elle est dans cette situation où justement,
elle n'est pas comprise par l'autre personne. Ed è proprio in questa situazione dove non viene capito da un'altra persona. Elle n'est pas entendue par l'autre personne. Non è, non è sentita dall'altra persona. Si je regarde ma clé 8, 8, 6, 4, Se io guardo la chiave 8864, le premier nombre de cette clé il primo numero di questa chiave est celui avec lequel je m'identifie. è quello col quale io mi identifico. Le premier nombre de toutes les clés, le premier nombre de la clé d'une façon È générale, il primo numero di tutte le chiavi, delle chiavi in generale. c'est le nombre avec lequel je mets la valeur à l'extérieur. È il numero col quale io metto il valore all'esterno. Et en fait, E in effetti, c'est comme si il faut que je sois compris. è come se io dovesse essere capita. Je veux être le personnage qui est compris. Io voglio essere il personaggio che viene capito. Je veux être le personnage qui contrôle. Voglio essere il personaggio che controlla. Et en fait, dès que je vois que je suis identifié à un personnage qui a besoin d'être compris, E appena io vedo che sono identificata a un personaggio che ha bisogno di essere capito, alors je peux choisir allora posso scegliere d'arrêter la lutte, di smettere la lotta, d'arrêter de faire. di smettere di agire, di Ça, fare. je le vois dans la clé, mais je ne veux pas être trop technique ce soir. Lo vedo questo nella chiave, ma in questa sera non posso essere troppo tecnico. Et sortir de l'illusion E uscire dall'illusione que je dois attendre quelque chose de l'extérieur. e uscire dall'illusione che io devo aspettare qualcosa dall'esterno. C'est ce repositionnement et qui va me permettre de cesser d'entretenir l'attention. Ed è questo posizionamento che mi permetterà di smettere di intrattenere l'attenzione, de cesser d'entretenir l'illusion de cette séparation, de cette dualité, di smettere di intrattenere l'illusione di questa separazione et qui va me permettre de me situer. e che mi permetterà di posizionarmi. Et c'est pour ça que c'est exactement là que la clé de naissance, elle prend sens. È proprio così che la chiave di nascita prende il suo senso. Parce qu'elle ne va pas me dire comment faire pour que l'autre me comprenne. Perché non è che mi dirà come fare per essere capito dall'altro. Elle ne va pas me dire comment je vais améliorer la situation. Non mi dirà come posso migliorare la situazione, Mais elle va me permettre ma mi permetterà, de reconnaître comment je me positionne dans ce que je vis. di riconoscermi come mi posiziono in quello che sto vivendo. Est-ce que je suis dans l'attente Sono nell'attesa ou est-ce que je suis en présence? oppure sono in presenza? Est-ce que je suis en dualité Sono in dualità ou est-ce que je suis en conscience? oppure sono in coscienza? Et ça veut dire que la clé de naissance, elle ne sert pas à sortir de la situation. La chiave di nascita non serve a farci uscire dalla situazione, Parce que la situation n'est pas un problème, perché la situazione non è un problema, mais elle sert à voir comment je me vis dans cette situation. ma serve a capire, a vedere come mi sto vivendo in questa situazione. Et ça, c'est plus du tout la même chose. E qui non è la stessa cosa. Et tant que je vais, et là c'est pour ça que c'est très important, tant que je vais utiliser la clé pour me définir, E finché utilizzo la chiave per definirmi, je vais rester enfermé dans ce que je crois être. rimarrò richiuso in quello che io credo di essere. Parce qu'on veut toujours être autrement que ce que l'on est. Perché vogliamo sempre essere differenti di quello che noi siamo. Et ça, c'est ontologique. Ma questo è ontologico. Et on voit bien qu'au moment même où je cesse de me définir, E vediamo che dal momento stesso che io smetto di definirmi,
alors il y a quelque chose qui peut se révéler. allora c'è qualcosa che può rivelarsi. Et vous allez voir quelque chose qui est fondamental et qui a, quand les gens qui utilisent la clé de naissance ont oublié. E adesso vediamo qualcosa di fondamentale e che le persone che utilizzano la chiave di nascita hanno dimenticato. Et c'est ce que je vous expliquerai à cet atelier au mois de juin. Ed è quello che vi spiegherò nel corso di giugno. Le travail sur l'empreinte de naissance, Il lavoro sull'impronta di nascita il vient du fait que l'embryon va enregistrer l'émotionnel des parents. viene dal fatto che l'embrione va a registrare tutto l'emozionale dei genitori. Et puisque notre biologie est issue de la mémoire animale, Visto che la nostra biologia proviene dalla memoria animale, la fonction première de l'animal la prima funzione dell'animale étant d'assurer la survie de l'espèce, è di assicurare la sopravvivenza della specie, donc la survie de l'être, hein, voilà. dunque la sopravvivenza dell'essere, Et donc, nous allons reproduire inconsciemment tout ce que nous avons imprégné. dunque andremo a riprodurre in modo inconscio tutto quello che ci ha impresso. Parce que ça a fonctionné, puisque, regarde, vous êtes vivant, vivant, Ha vivant. funzionato visto che siete tutti qui presenti, siete vivi. Et c'est ce qui m'a permis de construire cette empreinte de naissance et cette clé de naissance. Ed è quello che mi ha permesso di costruire questa impronta di nascita, dunque la chiave di nascita. Donc, je donne comme exemple, Do come esempio quelqu'un qui est né, qui n'était pas attendu, qualcuno che nasce e non era aspettato, non ben, era ça, voluto, on découvre que dans son fonctionnement, dans scopriamo la vie, che nel suo funzionamento nella vita il va se retrouver souvent dans des situations où il n'est pas attendu. si ritroverà spesso in situazioni dove non è aspettato. Il va reproduire les conditions de la naissance. Riproduce le condizioni della sua nascita. Mais là où je veux aller tout de suite, Ma lì dove voglio andare subito, c'est que je me suis dit, che mi sono detto, mais quelle est la mémoire commune pour toutes les mères? qual è la memoria comune a tutte le madri? Parce que chacun, nous avons une naissance unique, originale et singulière. Ognuno di noi ha una nascita unica, singolare. Originale et originale. Unica, originale e singolare. Singulière, voilà, voilà. Voilà. Et en fait, E in effetti, la mémoire la plus commune, la memoria la più comune c'est que toute femme è che ogni donna qui réalise qu'elle est enceinte realizza che è incinta, va fixer un terme fissa un termine, qui est 9 lunes après la conception. che 9 lune dopo il concepimento, ou 9 mois. oppure 9 mesi. C'est ce qui m'a permis de comprendre ces cycles de 3 fois 9 mois. È quello che mi ha permesso di capire questi cicli di 3 volte 9 mesi. Et c'est pas là où je veux en venir. Ma non è lì. Vous voyez, dans ce que je vous ai montré, In quello che vi ho mostrato, dans notre mémoire, nella nostra memoria, nous voulons toujours être autre chose que ce que nous sommes. dobbiamo sempre essere qualcosa di diverso di quello che siamo. Et d'où ça vient? Ma da dove viene questo? Et ça vient de ce programme. Ma viene da questo programma. Quand la mère, la future mère, réalise qu'elle est enceinte, quando la madre realizza che è incinta, elle est dans l'idée è nell'idea que l'accomplissement final est dans 9 mois. che il finale di questa attesa sarà di 9 mesi. Ou dans 7 mois si elle réalise au deuxième mois. Enfin, ouais, et dans, voilà. Oppure di 7 mesi si realizza questo quando è già incinta di 2 mesi. Ça veut dire que dans l'émotionnel, Vuol dire che nell'emozionale, c'est pas maintenant la vie, c'est plus tard.
La vita non è ora, è più tardi, più avanti. Est-ce que vous comprenez ce que je suis en train de dire? Comment c'est important? Capite come quello che dico è importante? Ça veut dire que dans l'émotionnel, Vuol dire che nell'emozionale il y a quelque chose qui n'est pas encore accompli. c'è qualcosa che non è ancora compiuto. Ça sera accompli au moment de la naissance. Sarà compiuto al momento della nascita. Et c'est ça la grande illusion. E questa è la grande illusione. Au troisième mois, Al terzo mese, l'embryon est un embryon parfait de 3 mois. l'embrione è un embrione perfetto di 3 mesi. À 4 mois, c'est un embryon parfait de 4 mois. A 4 mesi è un embrione perfetto di 4 mesi. À 5 mois, c'est un fœtus parfait de 5 mois. E a 5 mesi un feto perfetto di 5 mesi. Mais il est inscrit pour tout humain que l'accomplissement, c'est pas maintenant, c'est plus tard. E sempre è scritto che il compimento non è ora, ma è più avanti, è più tardi. Et c'est pour ça que nous sommes dans une identification, E per quello che siamo in una identificazione, un personnage que nous considérons comme mieux que ce que nous sommes là maintenant. è per quello che ci identifichiamo a un personaggio che consideriamo meglio di quello che noi siamo ora. Le thème du congrès de bianalogie la semaine prochaine, Il tema del congresso di bianalogia che avrà luogo la settimana prossima a Vichy, c'est la réalisation de soi n'est pas un but à atteindre. la realizzazione di sé non è uno scopo da raggiungere. La réalisation de soi, elle est là, La maintenant. realizzazione di sé è lì ora. Et c'est pourquoi la Et clé de puis- naissance E per quello che la chiave di nascita est passionnante è appassionante parce qu'elle ne concerne pas elle ne concerne pas la personnalité. non concerne la personalità, Elle ne concerne pas mon histoire non concerne la mia storia et elle ne concerne pas ce que je crois être. e non concerne quello che io credo di essere, Elle concerne l'être. concerne l'essere, Elle révèle rivela una struttura qui est déjà là. che è già lì, C'est pas une structure c'est une structure qui ne dépend pas de moi, è una struttura che non dipende da me, mais c'est une structure que je traverse. ma è una struttura che io attraverso Et elle ne parle que du présent. e parla solo del presente. Il n'y a aucun futur dans la clé de naissance. Non c'è alcun futuro nella chiave di nascita, Il n'y a aucun passé non c'è alcun passato, et il n'a que le présent, quoi. c'è solo il presente. Et c'est là où on peut justement entrevoir cette origine. La clé de naissance, elle sort de nulle part, quoi. È lì che possiamo trovare l'origine. In fondo la chiave di nascita non esce da nessuna parte. Je veux dire par là, c'est pas un système symbolique Non è un sistema simbolico, qui a été inventé. è stato inventato, Elle est issue d'une rencontre, proviene da un incontro, d'une rencontre subtile di un incontro sottile entre l'inconscient psychique de l'humanité, tra l'inconscio psichico dell'umanità, le plus commun à tous, il più comune a tutti, et l'inconscient universel. e l'inconscio universale. Et c'est là où va émerger l'empreinte de naissance et Et justement la clé qui en découle. E lì emerge la chiave l'impronta di nascita e di cui la chiave che è una conseguenza. Et c'est pour ça que c'est... Oui, vas-y. Excuse-moi. Giulia mi chiede, quando hai fatto l'esempio del bambino che è stato concepito ma non era voluto. Alors, Julia demande, concernant l'exemple que tu as fait de l'enfant qui a été conçu mais qui n'était pas désiré, voulu. Pas attendu. Pas attendu, oui. Come risalire a queste informazioni che riguardano i 27 mesi? Comment on peut, cosa vuol dire risalire? Lei mi chiede come risalire alle informazioni di questi 27 mesi.
Comment peut-on remonter à l'information de ces 27 mois? Et il n'est pas nécessaire d'y remonter. Non è necessario risalire. Et c'est Esatto. ça la puissance de la E clé. questa è la potenza della chiave. Même si je ne sais rien sur mon histoire, Anche se io non so niente della mia storia, même si je ne sais rien sur mon passé, anche se io non so niente del mio passato, la clé ne parle que du présent. la chiave parla solo del presente Et elle permet de se reconnaître au présent. e permette di riconoscersi al presente. Et, et, euh, et c'est pour ça qu'il faut vraiment, on voit bien que souvent on veut comprendre, hein, on veut analyser, Si hein, capisce che spesso vogliamo capire, vogliamo analizzare, on va interpréter, faire des liens. vogliamo interpretare, fare dei collegamenti. C'est naturel, hein, È naturale tutto questo, mais c'est là où est la limite. ma lì c'è anche il proprio limite. Enfin, mais la belle limite, j'allais dire, hein, Il bel limite, direi. car cette clé, elle n'est pas accessible par le mental. Questa chiave non è accessibile dal mentale. On peut en parler, Possiamo et parlarne, on peut l'étudier, possiamo studiarla, l'expliquer, euh, spiegarla, mais tant qu'elle reste une idée, elle ne transforme pas. ma finché rimane un'idea non trasforma. Et, et c'est là et c'est pour ça que je veux vraiment euh, développer pour ce séminaire, hein, toutes ces lois, parce que il y a quelque chose qui devient essentiel. E per quello che in questo seminario voglio proprio sviluppare tutto questo, perché c'è qualcosa che diventa essenziale. Ça veut dire que cette clé, elle demande une intégration, Questa chiave richiede un'integrazione, une expérience, une rencontre avec soi-même, un'esperienza, un incontro con se stesso, une présence à soi, una presenza a sé, en sortant de l'idée uscendo dall'idea qu'il y a un chemin à faire, che ci sia una strada da seguire, qu'il y a un but à obtenir, che c'è uno scopo da ottenere, qu'il y a un chemin, oui, ça, qu'il y a un objectif. che ci sia un obiettivo da raggiungere. La clé, c'est un outil de reconnaissance au présent La de ce que nous chiave sommes. è uno strumento di riconoscimento al presente di quello che siamo. Donc, elle n'est pas là pour révéler, hein. Non è lì per rivelare, Elle dit pas ce que je dois être, non dice quello che io dovrei essere, mais ce que je suis. ma dice quello che io sono. Donc, ça veut dire que c'est comme si È come se elle mettait en lumière un mode d'emploi. mettesse in luce un modo d'uso. C'est toi une bonne nouvelle. È comunque una bella notizia. Nous avons cru que nous étions nés sans mode d'emploi, Abbiamo sempre creduto di essere nate senza modo d'uso, et c'est pas vrai. ma non è vero. Nous avons un mode d'emploi, hein. Abbiamo un manuale, un modo d'uso, Mais ce mode d'emploi, qui est la clé de naissance, ma questo manuale di uso, che è la chiave di nascita, c'est pas pour devenir quelqu'un, non è per diventare qualcuno, mais c'est pour reconnaître ce qui est déjà là. ma è per riconoscere quello che c'è già nel presente. Donc, et c'est pour ça que vraiment, je veux vous partager ce que je vous partage ce soir, hein. Euh, Ed è proprio quello che condivido con voi questa sera, ça, ça, ça permet d'ouvrir, permette di aprire, de questionner, di questionare, de raisonner, di risuonare, mais ça ne peut pas remplacer l'expérience. ma non può sostituirsi all'esperienza. Et c'est vraiment dans ce sens que je vais vous proposer un atelier Ed è proprio in questo senso au che mois de juin propongo un corso nel mese di giugno où, dove où la priorité va être d'accéder à la clé de naissance par l'intégration.
dove la priorità sarà di accedere alla chiave di nascita tramite l'integrazione. Donc ça ne va pas être là pour ajouter du savoir, Non sarà lì per aggiungere del sapere, delle mais mais conoscenze, pour permettre cette intégration, ma per permettere questa integrazione, pour passer de la compréhension à la reconnaissance, quoi. per passare dalla comprensione al riconoscimento, al riconoscersi. Parce que vous le savez, comprendre, c'est pas difficile, hein, Capire non è difficile, mais reconnaître, ça demande autre chose. Ça demande ma, d'être là. ma riconoscersi richiede di essere presente. Et c'est vraiment ça la clé naissance. Ed è proprio questo la chiave di nascita, C'est pas un jeu, non è un gioco, c'est un contact permanent avec l'instant présent. è un contatto permanente con l'istante presente. Alors c'est sûr que ce que je suis en train de vous dire, si ça vous parle, euh, c'est vraiment que vous puissiez venir vivre cette intégration, hein. Ed è proprio quello che per dirvi di venire a vivere questa integrazione, C'est-à-dire, c'est comme si c'est une invitation à ne plus avoir à chercher qui vous êtes, è un invito a non volere più cercare cosa voi siete, mais à reconnaître ce qui est. ma a riconoscere quello che è. Et c'est ça la clé de naissance. E questa è la chiave di nascita, C'est permettre de reconnaître ce que nous sommes, e di permettere di riconoscere quello che siamo, ce qui est, quello che è, qui était et qui sera, che era e sarà, mais qui ne parle que de notre instant présent. ma che parla solo del nostro istante presente. Et c'est vraiment ce que j'ai envie de partager avec vous, hein, Ed voilà. è proprio quello che ho voglia di condividere con voi in giugno. Jean-Philippe, quando parli di istante presente, vorrei chiederti se poi, e già l'hai detto, però sottolineare che il centro della chiave è che non c'è separazione tra il dentro e il fuori, così può aiutarli magari a comprendere che più togliamo fuori e più arriviamo alla nostra essenza. Elle voudrait que tu expliques qu'il n'y a pas de séparation entre l'extérieur et l'intérieur e che, scusa, E che se smettiamo di cercare fuori, et più si on arriviamo alla arrête nostra de essenza. chercher à l'extérieur, Et que, excuse-moi, et que, qu'on arrête de chercher à l'extérieur pour aller à ce qu'on en est. mais c'est vraiment, c'est exactement mon propos, et tu as tout à fait raison. Esattamente quello che sto dicendo ed hai proprio ragione. Le fondement Il fondamento de la bioanalogie, della bioanalogia c'est de se vivre comme un univers unique. è di viversi come un universo unico, C'est-à-dire que cioè il n'est qu'un seul univers, nous-mêmes. c'è un unico universo noi stessi. Et ce que nous sommes, c'est pas ce corps. E quello che siamo non è questo corpo. Ce corps, il n'existe pas sans l'extérieur à ce corps. Questo corpo non esiste senza l'esterno a questo corpo. Et l'extérieur à ce corps E l'esterno a questo corpo n'existe pas sans ce corps. non esiste senza questo corpo. Donc en fait, il n'est qu'une expérimentation de l'instant présent. C'è solo una sperimentazione dell'istante presente. Simplement, c'est que notre biologie, Semplicemente che la nostra biologia, qui est issue de la mémoire animale, che proviene dalla memoria animale, a pour fonction ha per funzione de se perpétuer dans le temps et dans di l'espace. perpetuarsi nel tempo e nello spazio. Mais notre nature fondamentale, notre être, Ma la nostra natura fondamentale, il nostro essere, n'est pas soumis au temps et à l'espace. non è sottomesso al tempo e allo spazio. Il n'est que le présent. C'è solo il presente. Et la clé va nous permettre E la chiave ci permetterà
de reconnaître comment nous expérimentons l'instant présent e di permettere di riconoscere come noi sperimentiamo l'istante presente et nous permettre de sortir de l'identification. e ci permette di uscire dalla identificazione. Vous savez, on parle beaucoup de notre ego Parliamo molto del nostro ego et du mental. e del mentale. Et dans la clé, Nella chiave on sait exactement où se trouve l'ego et le mental. sappiamo esattamente dove si trova l'ego e dove si trova il mentale. Et ça, c'est passionnant. E questo è appassionante. L'ego, il est lié au temps. L'ego è collegato al tempo. L'ego, c'est celui qui va s'identifier à quelque chose d'extérieur. L'ego è quello che va a identificarsi a qualcosa di esterno. On me critique sur... je prends toujours ma chemise, sur ma chemise. A me si fa delle critiche sulla mia camicia. Prendo sempre l'esempio della mia camicia. J'aime pas ta chemise. Non mi piace la tua camicia. Comment ça Come? Je suis touché parce que je voudrais être le personnage qui est aimé. Io sono toccato da questo perché vorrei essere il personaggio che è amato. Mais d'être aimé ou pas par l'autre ne change rien de ce que je suis. Ma di essere amato o no dall'altro non cambia niente a quello che io sono. Et avec la clé, E con la chiave je vais voir que ce qui me touche, vedrò che quello che mi tocca c'est que mon ego, lui, il veut être aimé. è che è il mio ego, lui che vuole essere amato. Et c'est le premier nombre de ma clé. Ed è il primo numero della chiave. Pour moi, c'est le 6. Le 6. Voilà. E per me, Voilà. lui, parla di lui, è il numero 6 nella sua chiave. Donc, en survie, In sopravvivenza, dans la dualité, nella dualità, dans le clivage, la séparation, nella separazione, je donne plus de valeur do più valore au fait d'être aimé al fatto di essere amato plutôt que de me respecter dans la bienveillance avec moi-même. piuttosto che rispettarmi nella benevolenza verso me stessa. Et c'est pour ça que je suis touché quand on me dit j'aime pas ta chemise. È per quello che io sono toccato quando qualcuno mi dice che non gli piace la mia camicia. Mais le jour Ma il giorno où je cesse d'être identifié à un amour extérieur, dove smetto di essere identificato a qualcosa di esterno, je ne suis plus touché par le fait que l'autre allora n'aime pas ma chemise. non sarò più toccato dal fatto che all'altro non gli piace la mia camicia. La situation est la même, La situazione rimane la stessa, mais la paix intérieure s'est installée. ma la pace interiore si è instaurato. C'est ça ce que permet la clé. È quello che permette la chiave. C'est d'une puissance absolument incroyable. È di una potenza incredibile. C'est d'une précision absolument È incroyable. di una precisione assolutamente incredibile. Et en fait, E in dans effetti, ça c'est mon ego qui est là, c'est le premier nombre de la clé. questo è il mio ego che è lì, che è il famoso primo numero della chiave. Et quand je vais regarder ma clé, E quando guardo la chiave, je sais aussi le mental, comment il est à l'œuvre. so anche come opera il mentale guardando la Et mia chiave. je ne vais pas rentrer dans les détails, mais Non au entro moins, adesso nei dettagli. quand je regarde ma clé, Quando guardo la mia chiave, mon mental, lui, mio mentale, lui, il va se mettre dans un personnage si mette in un personaggio idéal. ideale. Donc, idéal, donc qui est bien sûr aimé. Ideale, dunque automaticamente amato. Et je vais voir avec la clé comment je fonctionne au présent, E con la comment, chiave vedo come funziona al presente, comment j'entretiens cette plus vieille mémoire de l'humanité come io intrattengo questa vecchia memoria dell'umanità qui est l'accomplissement, c'est pour plus tard. che è il compimento è per più avanti, più tardi. C'est pas l'instant présent. Non è l'istante presente. Ça, c'est ce qui est inscrit dans nos cellules. Questo è quello che è iscritto nelle nostre cellule. J'ai mon téléphone là. Ho qui il mio telefono. Un téléphone, parfait. È un telefono. Il tombe par terre et une voiture roule dessus.
cade per terra e viene schiacciato da una macchina che gli passa sopra. Il est complètement écrasé. È completamente schiacciato. Et vous savez que pour un téléphone écrasé, il est parfait. Per un telefono schiacciato è perfetto. Ah, pour un téléphone neuf, il est imparfait. Mais pour un Per un, téléphone écrasé, per il est un parfait. telefono nuovo è imperfetto perché non esiste più. Eh bien, c'est ça. Questo, La plus vieille mémoire, la più antica memoria. la future maman découvre qu'elle est enceinte La futura madre scopre che è incinta et elle projette l'accomplissement e proietta dans les mois à venir. nei mesi che seguono. Je vous jure, c'est une clé incroyable de Vi comprendre ça. giuro che è una chiave incredibile. Et ça, c'est fondamental que les gens qui utilisent la clé d'essence, qui l'enseignent, puissent comprendre ça. Et Ed c'est è, pour ça. Pardon. ed è fondamentale che le persone che studiano la chiave o che l'insegnano possano capire questo. Parce que ce que je constate, c'est qu'ils ont perdu l'essence même de la clé. Perché quello che è constato è che hanno perso l'essenza stessa della chiave. On est dans une dimension ontologique, une dimension de l'être, Siamo in una dimensione ontologica o in una dimensione dell'essere et non pas dans une prédiction d'avenir, d'un e futur. non in una predizione di avvenire. Voilà ce que je peux vous partager. Ecco quello Gianfilippo, che voglio condividere con voi. Dimmi. grazie Gianfilippo. E ti leggo, se posso, un'altra domanda di Est-ce Nadia. que je peux te lire une autre question Hmm. que Nadia? Autant que vous voulez, je suis là. Ok, dai. È una riflessione sua. C'est une E réflexion que j'ai. leggo un pezzettino alla volta, Madeleine, così lo puoi tradurre, ok? Quello che io ho sempre pensato della chiave di nascita Ce que j'ai toujours pensé de la clé de naissance è che il tempo è verticale est que le temps est vertical e non come tutti pensiamo orizzontale. et non, comme tout le monde le pense, horizontal. Il passato e il futuro sono in linea con il presente. Le passé et le futur sont alignés au présent. Ecco perché si definisce istante presente, C'est pour ça qu'on définit l'instant présent, perché è un tutt'uno. parce que c'est un ensemble. C'est un. C'est-à-dire que la clé de naissance, elle va parler du temps, La chiave di nascita parla del tempo, elle va parler de l'espace, parla dello spazio, elle va parler de la rencontre, de l'action, du mouvement. parla dell'incontro, cioè dell'azione, del movimento. Après, c'est des représentés de vertical et d'horizontal. Dopo sono delle rappresentazioni di verticale e di orizzontale. Le temps est vertical. Il tempo è verticale. Quand sur le plan de la ville, Sulla mappa della città il y a marqué vous êtes ici, c'è scritto voi siete qui, ça veut dire à cet instant-là. vuol dire in questo istante qui. Le plan, c'est de l'espace que je peux La parcourir. mappa è dello spazio, Mais ça, on en reparlera bien sûr pendant le séminaire. di questo ne riparleremo durante il seminario. Mais ce qui est important de comprendre, Quello che è importante di capire c'est que vous savez que j'ai cet outil extraordinaire que questo beaucoup strumento connaissent. straordinario che tutti Bien. conoscono. L'existence, c'est la loi du principe que j'ai définie dans différents livres. È la legge del principio che ho definito in vari libri. Toute existence se manifeste sur 3 plans. Ogni esistenza si manifesta su 3 piani. Et la première loi de cet univers, c'est par exemple le Big Bang, La prima legge dell'universo è il Big Bang, qui est une rencontre rouge è un incontro rosso entre le temps vert tra il tempo verde et l'espace bleu. e lo spazio blu. Mais Einstein, il parlait d'un continuum. Einstein parlava di un continuum, Mais le temps, il n'existe pas seul.
Ma il tempo non esiste da solo, L'espace n'existe pas seul. lo spazio non esiste da solo, Indépendamment, ça veut dire, hein. non esistono indipendenti. La rencontre n'existe pas indépendamment. L'incontro non esiste in modo indipendente. Ces trois plans, Questi tre piani ils ne sont pas reliés ensemble, non sono collegati tra di loro, ils ne sont pas séparés, non sono divisi, ils appartiennent à une seule et même réalité. appartengono ad unica e sola realtà. Vous comprenez? Voi Trois capite? plans, une seule et même réalité. Tre piani, un'unica realtà. Je prends l'exemple du courant d'air. Prendo l'esempio della corrente Toute d'aria. existence, prenez le courant d'air, Prendiamo la corrente d'aria. c'est un mouvement È un movimento entre le chaud et le froid. tra il caldo e il freddo. Le froid n'existe pas tout seul, Il freddo non esiste da solo, le chaud n'existe pas tout seul, il caldo non esiste da solo et le mouvement n'existe pas tout seul. e il movimento non esiste da solo. Il n'y a que notre mental qui veut séparer ces éléments. È solo il nostro mentale che vuole dividere questi elementi. Alors, dans les représentations algébriques, Nelle rappresentazioni algebriche l'espace horizontal, faccio lo spazio orizzontale, le temps vertical il tempo verticale, et la rencontre entre les deux, l'incontro tra i due c'est ce point, e questo punto c'est l'instant présent. questo punto è l'istante presente. Donc, dans la clé, Nella chiave il y a un passé, il y a un futur, c'è un passato, un futuro. mais le passé, c'est le constat de l'instant présent. Il passato è la constatazione dell'istante presente. Mon passé, c'est ce que je constate au présent. Il mio passato è quello che io constato ora nel presente. Tout ce que vous constatez tout de suite, là, à l'instant, là, Tutto quello che constatate in questo istante c'est pas du présent, c'est du passé. non è presente, ma è passato. Et le futur, E il futuro c'est juste la façon dont je me situe dans ce è constat. solo il modo col quale mi posiziono. Et la vie, E la vita, c'est cette expérimentation, questa sperimentazione c'est ce souffle qui traverse, e questo soffio che attraverso et je peux le reconnaître avec la clé de naissance. e posso riconoscerlo con la chiave di nascita. Voilà comment je pourrais vous. Ecco Merci. J'ai come un peu trop développé peut-être la réponse. ho sviluppato un po' troppo questa sera, no? Sì, ti faccio un'ultima domanda, Jean-Philippe, Una porta questione. pazienza. La patience. Mi chiedono se nel seminario di giugno, oltre alla chiave di Comment nascita, séminaire de juin, c'est riesci a fare anche le altre chiavi, salute, talento, trasformazione. est-ce que tu réussiras à faire les autres clés comme la santé et toutes les autres clés? Oui, c'est évident. C'est Évidemment. évident que je vous montrerai, bien évidemment. Mais vous comprenez bien que on va être. Ah oui. Ce que je veux vraiment que vous puissiez comprendre, c'est que dès qu'on va commencer à comprendre l'ontologie, Appena cominciamo a capire l'ontologia, après, les autres choses sont très faciles à comprendre. dopo le altre cose sono molto facili da capire. Et après, l'utilisation, c'est juste de la pratique et de l'intégration. E dopo l'utilizzo è solo pratica, pratica, Mais c'est un outil absolument. beh, è uno strumento assolutamente meraviglioso. Vous savez, je donne souvent cette image, Sono esattamente, e do spesso questa immagine, je suis exactement comme un archéologue qui vient de découvrir un trésor. sono come un archeologo che ha scoperto un tesoro. Et c'est trop beau, quoi. È troppo bello per essere J'y vero. suis pour rien, Non c'entro niente, je l'ai juste révélé. l'ho solo rivelato. Mais cette Ma révélation est d'une cohérence absolue questa rivelazione è di una coerenza assoluta parce qu'elle est dans le respect absolu des lois ontologiques et de la cohérence du e son. perché nel rispetto assoluto delle leggi ontologiche e della coerenza. Voilà. Meraviglioso. Magnifique. Voilà, les amis. Ecco, amici miei, Et je me réjouis de venir vraiment au mois de juin. e sono molto contento di venire in giugno. Diamo l'appuntamento a tutti allora a giugno e li aspettiamo. On donne rendez-vous à tous les participants et on les attend. Oui.
Et on va vraiment e faire de veramente l'intégration. fare dell'integrazione. Oui, c'est ça qui est important. Ed è quello che è importante, Que ça ne soit pas une théorie dans la tête, che non sia una teoria nella testa, mais quelque chose qui est vécu dans le cœur. ma qualcosa che viene vissuto nel cuore. Eh sì, sono assolutamente d'accordo, anche perché avendo creato tu questo che banalizzando possiamo definire strumento, ehm, solo tu puoi far suonare il verbo di ogni chiave in maniera profonda e spirituale. Et effectivement, comme c'est toi qui as créé cette clé, il n'y a que toi qui es capable de la transmettre et de nous faire vibrer en réalité. Mais c'est justement une des raisons pour lesquelles je reviens en Italie, Ed è una ragione per la quale io ritorno in Italia pour qu'on puisse retourner au fondement même de la per clé. poter ritornare al fondamento proprio della chiave. Eh sì, Et c'est ça qu'on a oublié. Ed è quello che è stato dimenticato per strada. eh sì, perché poi tramandata si perdono i pezzi, non c'è Parce que l'essenziale. comme ça a été reproduit, C'est ça a ça, c'est perdu ça. son sens. C'est ça. Voilà. C'est Quindi c'est comme si après les gens en font un outil de pouvoir. E dopo la gente ne ha trasformato in uno strumento di potere, C'est pas un outil de pouvoir, non è uno strumento di potere, c'est un outil juste pour soi. è uno strumento solo per se stesso. Mm. E poi Jean-Philippe, se posso, vorrei aggiungere un'altra cosa, Si je peux, je voudrais rajouter quelque chose, che oltre alla meraviglia della chiave per come la porti tu, que en plus de cette clé comme tu l'amènes toi, la grande e assoluta differenza la fa la tua energia. la grande différence est due à ton énergie. Sûrement. Certamente, dice lui. Oui, oui, oui. Bon, Merci Pamela. Magnifique. grazie Merci Pamela, a toi. Grazie a voi. grazie. Salut à tous. Saluto tutti. Bon, merci, merci Madeleine de ta traduction. Et Oui. je peux vous dire aussi que un des gros arguments aussi et du plaisir que j'ai d'aller en Italie, c'est d'être accompagné par Madeleine, parce Devo, que elle connaît tellement la bianalogie, elle l'a traduit avec tellement de finesse que je me régale. Voilà. per me è un piacere ritornare in Italia anche tradotto da Madeleine che conosce talmente la bionologia C'est che la ça. traduce con molta finezza Et elle peut même finir mes phrases. e può addirittura finire le mie frasi. È vero, è vero. Grazie Merci Pamela. infinite, grazie a Merci, voi, grazie a grazie a tutti. tutti, a tutte le persone collegate. Ricordo a tutti che mando la registrazione, la trovate su tutti i nostri canali e se siete interessati, avete bisogno di ulteriori approfondimenti, io ci sono, i miei recapiti li avete, quindi grazie a tutti, buona serata e a giugno. Ci vediamo a giugno. Allez, on se voit Ricordo tous au mois de juin. il Salut à 26, tous. 27 e 28. Je vous embrasse tous. Vi Un bacio a abbraccio. tutti, mando i baci. Bonne soirée, merci. Salut, Grazie. salut. Bye Salut, bye. salut.